Inuugujoq. 2017-imi sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaativut siulliit takutilerpagut. Ukioq taanna pilluaritsi isiginnaarluarisilu. Meeqqat ukiuat nanginneqassaaq, aatsitassarsiorneq siunissarissaarpoq, allamiullu nunatsinniittalernikuupput. Kinaassuserpulli puigornagu tunngaviusumik inatsisissatta suliarineqarnissaa aallartisarneqassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuata ukioq taama oqalugiamini ilaatigut tamakku eqqaavai. Ukiut tamaasa pisarnertut Naalakkersuisut siulittaasuat ukioq taami pilluaqqusivoq. Asasakka innuttaaqatikka ukioq naagoraasiit nutaarlu aallarnerluni. Kalaallit Nunatsinniittut tamavissi ukioq taami pilluaqquassi ukioq nutaaq aallarnerluassagissi neriuutigaara. Qanortorlu ukioq 2017 nunatsinni ukiuili ajunngitsoq pilluarfiusorlu. Meeqqanut ukioritinneqartoq 2016 naammanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuata ukioq taami oqalugiaammini oqaatigaa. Ukiummi tamarmik meeqqat ukiusariaqarilerpaat. Meerartagut siunissaraagut. Taamaammat meeqqat ukiuat nangeqqillugu suliagut ingerlateqqissavagut. Isumaginninnermut aqutsiveqarfik 2017-imi pilersinneqassasoq Kim Kielsen ilaatigut oqarpoq. Aqutsiveqarfiup siunertarissavaa isumaginninnermi suliat pitsaanerusumik suliarineqarnissaat. Suli meerarpassuupput inuuniarnikkut oqimaatsorsiortut ikiorneqartariaqartullu. Taakku tunuttariaqanngilagut. Najukkatsinni sanilerigutsigit, ilaqutariigutsigit, oqartussaasulluunniit suliffiutaaniikkutta. Kalaallit Nunaat nunanit allanit soqutigineqaleriartortoq siulittaasumit arajutsinneqanngilaq. Takornariaqarnikkummi aatsitassarsiornermilu siuariartorpugut. Tamakku ilaatigut pissutigalugit Naalakkersuisuni tuluttut oqaatsit allamiut oqaasiusut siullinngortinneqarnissaanik siunnersuuteqarpugut. Kingullertut naalagaaffeqatigiinneq eqqaaneqarpoq. Qallunaat Nunaat Savalimmiullu pilluaqquneqarlutik. Aammali Pituffik pillugu isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqaqqissasut Kim Kielsen neriorsuuteqarpoq. Taama oqaaseqarlunga nunatsinni innuttaasut tamassi ukioq taami pilluaqquassi. Guutip nunarput inuilu sernigiligit. Naalakkersuisut siulittaasuata ukioq taama oqalugiaataa qinersisartut aqqusinermi naapitatta ilaasa naammagisimaarnerarpaat, ilaasali amigaateqarsoraat. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ukioq taami oqalugiaataa qinersisartut ilaanni naammagisimaarneqarpoq. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa isiginnaarakkit, tusarnaarlugu isiginnaarakkit tassa naammagisimaarpara. Qinersisartulli ilaasa oqalugiaat amigaateqarsoraat. Ajorpallaanngikkaluarpoq, amerlanerpaat meeqqanik aamma tunngasut ajunngikkaluarpoq. Kisianni aamma aalisartunut tunngasut amigaatigerujorujussuarpakka. Suliffissat, ilinniarfissat, ilinniarnerillu eqqarsaatigalugit napparsimaveqarfiit, utoqqaat illui, suna tamarmi eqqikkassagaanni oqalugiaata amigarivara soorunalimi. Meeqqat inuusuttullu pillugit oqalugiaat nuannarineqarpoq. Meeqqat aamma eqqaaneqarput, tassani aamma meerarpaaluqarmat suli saaffissaasuasinik taamatullu inuusuttut aamma qamunga ilummik anniaatsiminnik annissuunissaannik eqqaasillugit aamma oqaaseqarama. Aalisartunut tunngasut oqalugiaami amigaatigineqarput. Aalisartut pingaaruteqartaqaammat ila silarluttaqaaq. Pisagassai juulliliivisorlu unitsinneqartarput. Taavalu aamma pisaqarnata tikittoqartarpoq. Taamalu ukiaq issittartut. Uffaluunniit pissaqartiinnaavittarinikkit. Unitseqattaarnakkit pisuikkaartumik. Aatsitassat qinersisartuniit aamma eqqaaneqarput. Aatsitassarsiornikkut isertitsinnaaneq annertunerusumik aamma eqqaallugu soorlu oqaatigigaa taamatut. Qanormi isumaqarfigiviuk? Tassa ajunngilaq aamma soorunami suulluunniit aningaasarsiorfigineqarsinnaasut tamaasa aamma ujartuiffigisinnaavarput. Ilinniarfissat annerusumik eqqaaneqarsimasariaqaraluartut qinersisartut ilaat aamma isumaqarpoq. Ilinniaqqusisarput, ila suliffissanut taanna pilersitsiniarsaripput, tassami oqaluttuarput kisianni timitartaat sumiippat. Takutissartai. Ilinniarnissamut praktikkerfissaq taama amigareertigisoq aamma. Kollegiat suna tamarmi eqikkassagaanni amigartorujussuupput. Oqaaserisai. Utoqqarnut innarluutilinnut tunngasut aamma amigaatigineqarput. Utoqqartagut aamma tassani eqqaasariaqaraluarput. Taamatullu innarluutillit eqqaasariaqaraluarput aamma pinngitsoornatik taakkua minunnierisaarluinnartariaqaraluaratik aamma. Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa illuatungiliuttunit, tassa Demokraatinit, tigulluarneqarpoq. Taamaakkaluartoq pitsaanerpaamik kaartereerneqanngilaq. Asasakka innuttaaqatikka ukioq naagoraasiit nutaarlu aallarnerluni. Carter etsimiit T-mut. Ukiortaami pilluaqquassi. T pitsaanerpaasoq. Syv. Carteriginnerpaamik inissisimannginneranut peqqutaasut Demokraatit siulittaasuannit ima nassuiarneqarput. Amigaatiginartorujussuuvoq tunngavilersuinera aammalu tigussaannginnera. Taavalu nassuiaateqarnerusinnaagaluarluni qanuttut angusassaassanersoq taakku oqalugiaataaniittut. Ajorineqaannanngilarli. Siullermik inussiarnisaartorujussuuvoq aammalu oqalugiaataa assigiinngitsuni attuilluni aammalu inuiaqatitsinnut paasiuminartorujussuarmik oqalugiaateqarluni. Ullutsinni namminiilivinnissamut aqqut ingerlaviuminarsarlugu ujaqqat piiarpagut. Meerartagullu taakkuusussaapput aqqusinniakkut tassuuna ingerlasussat. Kusanartorujussuuvoq tassami oqaatigisaqattaassallugu namminiilivinniartugut. Taama taanna ajorinngilluinnaqqinnaarparput. Kisianni amigaatigivarput takussutissiissasut qanuttut namminiilivinnissap tungaanut aqqut issanersoq aammalu aningaasatigut qanuttut namminiilivinnissamut ingerlassanersugut. Ukioq 2016-imi oqallisaangaatsiarsimasoq. Inuiaqatitta ilarpassuisa ataasiinnarmik oqaaseqartuunerat pinngitsoorata iliuuseqarfigissavarput. Tassa kalaallisut oqaatsigut pingaarnerpaapput, taama taanna tulluusimaarutigisussaavagut. Kisianni una tuluttut qallunaatullu sorleq siulliussanersoq Demokraatininngaanniit isumaqarpugut tamarmik sapinngikkigut. Atassutip siulittaasua Knud Kristiansen oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Danskit ministeriunerata Lars Løkke Rasmussenip ukiortaami oqalugiarnermini oqaatsimik ataasinnguamilluunniit naalagaaffeqatigiinneq taanngilaa. Statsminister Lars Løkke Rasmussen, du kommer fløjtende. Naalagaaffeqatigiinnermi ministeriunerup Kalaallit Nunaat Savalimmiut naalagaaffeqatigiinnerluunniit ukiortaami oqalugiarnermini inissaqartinngilai. Taamaattoq Danmarkip nunasiaatigisimasai De Vestindiske Øer Caribiap imartaaniittut eqqartorpai nunasiaateqarsimanerullu ajussusia Lars Løkkep eqqaavaa. I år er det 100 år siden Danmark Danmarkip nunasiaatigisimasani De Vestindiske Øer USA-mut tunigamigilli ukioq manna ukiut 100 qaangiupput. Københavnimi illut qanganisat kusanarluartut illorsuillu inussiat sulipilunneranik paarlaanneqartarneranillu isertitanik akilerneqarnikuupput. Danmarkip oqaluttuarisaanerani tamanna tulluusimaarutissaanngilaq. Kanngunarpoq. Ataqqinartorsuulli Dronning Margrethep aappaata ukiortaami oqalugiarnermini Kalaallit Nunaannut soqutiginninnini kingumut ersersilluarpaa. Ukiut tamaasa pisarnertut ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata ukiortaami oqalugiarnermini Kalaallit Nunaannut inuulluaqqussuteqarpoq. Silallu pissusiata allanngoriartorneranit politikkikkullu Issittumut soqutiginninnerup annertusiartorneranit Kalaallit Nunaat unammillerneqartoq ataqqinartorsuup dronningip aajutsimanngilaa. Naturen er Grønlands enestående skaftkammer. Kalaallit Nunaanni pinngortitaq erlinnartunik ulikkaarpoq. Kalaallit Nunaalli navianartorsiorsinnaavoq. Silap pissusiata allanngoriartornera malugineqarluarpoq. Nunanillu allanit Issittup nunataa soqutigineqaleriartuinnarmat Kalaallit Nunaat soqutigineqaleriartorpoq. Unammillernartoqarnera arajutsinngilara. Uummammillu pisumik Kalaallit Nunaanniittut tamaasa ukiortaarsiorluarnissaannik unnuk manna kissaappakka. Oqalugiarnerni tamaat killitseriarlugit allarluinnarnut. Angallat una Inuk 2 Ilulissat saatunnguani ukioq kingulleq aggustip 14-ianni 23-nik ilaasoqarluni umiuvoq. Umiuneraniillu misissuinerup nalunaarusiarineqarnera saqqummiunneqaqqammerpoq. Nalunaarusiamilu saqqummiunneqarpoq inunnik ajunaartoqarsimannginnera iluatsitsinerujussuarnerinnaasimasoq. Angallatit umiatsiallu alarmeraangamik arlaannik ajortoqarsimassaaq. Una angallat takornariartaat Inuk 2 23-nik ilaasoqarsinnaasoq 12,85 meterisut takissusilik aasaq aggustip qeqqata missaani Ilulissat eqqaani umiuvoq. Angallateqqap iluarsaattuunneqarnerata kingorna ruujori paqqersaat ikkuteqqinneqarsimanngilaq. Angallateqqallu kivineranut taanna pissutaasoq misissuinerup nalunaarusiarineqarnerani inerniliunneqarpoq. Pisup nalaa uterfigeqqeriarutsigu. Angallat alarmilerpoq paasineqarlunilu maskiinaqarfik imarmik immassimasoq. Kinguninngualu angallat aqukkuminaassivoq sukkaannarlu kiviartulerluni. Pisup nalaani ilaasut eqqissisimapput. Angallammi raatiuaraq VHF atorlugu allamut angallammut takornariartaammut Glenimut 250 meterisut ungasitsigisumiittumut ikioqqulluni kalerriivoq. Angallat qanillineqarmat kivilluinnalersoq siumorneqarpoq. Piffissap sivikitsuaqqap iluani takornarissat 23 franskit italiamiullu angallammut Glenimut ikaartinneqarput. Umiuneq ima sukkasimatigaaq allaat ilaasut ilai immamit masatsersimallutik. Ilaasut ilai eqqissiveerullutik uippallersimapput. Angallateeqqami annanniutit naammassimagaluarput. Pisorli sukkangaarmat ilaasut 23-usut annanniutinik atisisinnaasimanngilaat. Inunnillu ajunaartoqannginnera ajoqusertoqannginneralu nalunaarusiami tupaallaatigineqarpoq. Angallatinillu qanittuaniittoqarnerinnaanik ilaasut annaanneqarsimasinnaasimallutik. Angallatip suliarineqarnerani sooq ruujori paqqersaat puigorneqarsimanersoq paasineqanngilaq. Annanniutillu pigineqartut pisunut pinartunut atorneqarsinnaanersut qularineqarluni. Takornariartaat Inuk 2 aggustip 14-ianni unnuakkut marlunngortoq 19 meterinik ititsigisumut kivivoq aggustillu 25-ani qaqinneqarluni. Napparsimasut Danmarkimut katsorsartikkiartortut qanigisaminnit najorneqassagunik peqqissartut illuanni najugaqarnerat ukiortaamiik akeqarunnaarpoq. Napparsimasorli napparsimavimmut unittariaqalernerani qanigisaasumut akisunaarneqaratarsinnaavoq. Napparsimasup qanigisaa ataaseq kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuat ulikkaaqqanngippat januaarip aallaqqaataaniit akeqanngitsumik najugaqarsinnaalernikuuvoq. Akeqanngitsumillu ullaakkorsiortoqarsinnaalerluni. Ullullu sinnerani nerisassani nammineerluni akilertassallugit. Napparsimasorli napparsimavimmut unittariaqalissappat qanigisaasorlu peqqissartut illuaniikkumalluni najugaqarnini nerisaqarninilu nammineerluni akilissavai. Peqqissartulli illuata ulikkaaqqanerata nalaani napparsimasoq napparsimavimmut unitsinneqassappat qanigisaasoq anisinneqassaaq namminerlu akilikkaminik akunnittarfinni inissarsiortariaqalissalluni. Kalaallillu Danmarkimi peqqissartut illuanni napparsimasunut qanigisaasut anisitarisarsinnaanissamut aarleripput. Qallunaatoorsinnaanngilaq, Danmarki ilisimanngilaa, anisitaariaannaavorli. Nanertungaaq qisugut aamma qaatigut nanertuut sinneqaratta taanna annernaraluarpoq oqaaseq. Tassa kisianni allamut nuutsitaalluta inissiaqarfimmullu utigimulluunniit uagut nammineq kaasarfitsinni akilersorlugu. Ukiortaamiit atuutilersumik napparsimasut qanigisaat uani illumi akeqanngitsumik najugaqarsinnaalerput. Tamannalu isumalluarfigineqarsimagaluarpoq. Tassa qujamasussimagaluarpugut taamani iluamik ingerlasoqarusugalugu qujamasugaluarpugut sunaaffa killormoortuanilli pisoqalerammassaaq toqqissimaginnaarpugut. Anna Ottosen, uinikræfterluni napparsimasoq. Novemberimili Danmarkimi najulerpaa. Peqqissartut illuanni Danmarkimut nakorsiartut salliunneqassammata illu ulikkaarpat anisariaqalissaaq. Uangalu uagut sumunnarpisaqaratta Danmarkimi naluarput 100 procentimik taava qallunaatoornissinnaanngitsugut arlaqaratta aamma kisimiinngilanga maani najuuttuni taama toqqissimajunnaarlugu taama aaqqiinera. Malittarisassat uku nutaat malillugit napparsimasumut qanigisaasup Danmarkimi najugaqarnera nerisaqarneralu Namminersorlutik Oqartussanit akilerneqartalerpoq. Namminersorlutik Oqartussanut tamanna ukiumut 2 millionit koruuninik akeqassaaq. Napparsimasulli qanigisaa peqqissartut illuanni inissaqanngikkuni Danmarkimi najugassarsiornissani nammineq akilertariaqalissavaa. Napparsimasut salliutinneqarnissaat paasisinnaagaluarlugu Aanna aamma apeqqutissaqarpoq. Sumunnassuugut, sumunnarfissarput naluarput. Qallunaatut pikkorippallaarnata ikanneri immaqa maani tapersersuilluta najuuttugut. Aalajangersimanerusumilli aaqqiisoqarnissaa kissaatigaa. Taava Rigshospitalimi unikkaangamik taava ininnguaq taanna najuinnarnissaa uanga tamatta maani najuuttuusugut kissaateqaraluarpugut. Taamani aaqqiineq annernartorujuugami. Peqqissutsimut naalakkersuisoq sammisamut tunngatillugu apersorparput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain tamassa. Qujanaq. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuanni napparsimasut qanigisaat akeqanngitsumik najugaqalersinnaanerat pillugu una najoqqutassiaq imaluunniit malitassaq 2017-imi januaarip aallaqqaataani atuutilerpoq. Taamaakkaluartoq napparsimasoq napparsimmavimmut unippat qanigisaasoq anisinneqartariaqalissaaq namminerlu inigisaminut akilisariaqarluni nerisaqarnini tamaasa akilertussanngorlugit. Tamanna uuminnga aaqqiinermik tamakkiisumik aaqqiinerua? Tassami taamatut taassuminnga aaqqiinermi eqqugaasussat soorunami artornassaaq taanna, qularnanngilaq. Kisianni tassa sallerpaatittariaqarpagut nakorsartittussat. Taanna una aaqqissuussaq nutaaq, taanna siunertaqarami taamatut, ila ineeqqaminiikkuni, tassani peqqissartut najugaqarfianni taava ineqateqarsinnaanera. Taava tassa soorunami ineeraa taanna atorunnaarpat. Napparsimasoq allap aamma atortussaassavaa. Tassa akeqanngitsumik, qanoq, qanigisaasumik najorteqarsinnaaneq una malillugu tamakkiisumik aaqqiinerunngilaq. Tassa iluaqutaavoq ugguunatigut siusinnerusukkut ukioq una sioqqullugu ingerlaneq. Taamatoqqeqqinnaaq aamma ingerlavoq. Allaassutigivaat siusinnerusukkut akiliisitaasarnikuupput tassani najugaqartut nerisaqarnerput nineqarnertillu akilertussaallugu. Uani aaqqissuussami nutaami taanna periarfissaq atorunikku. Taava akeqanngitsumik tassaniissinnaalissapput. Taamaakkami iluaqutitaqarpoq soorunami ila aningaasarpassuit atorlugit sivisunerusumik taamani najuussimasut akiliisitaasarnikuupput. Kisianni tamakkiisumik aaqqiinerunngilaq, tassani peqqutaavoq ila illu taakkuni taamatut angitigivoq, ineeqqat 53 taavalu lejlighed sisamat taakkua pigivagut ulikkaavittoqassappallu tassa akunnattoorneq tassuunakkut annertooq nalaattassavarput. Aaqqiineq tamakkiisumik aaqqiiniarneq aaqqinneqassapput ullaap tungaani raatiumi apersorneqarnini ilaatigut eqqaavat. Nuna tamakkerlugu akileraarut procentimik, procentinilluunniit marlunnik qaffanneqarsinnaanissaa takorloorneqarsinnaasoq. Tassa eqqaavara Savalimmiuni periuserisimasaa taanna misissuiffigerusullugu. Ila Savalimmiuni taanna aaqqiisimanera 1 procent nalaani namminneq, qanoq ilaqutaminik ilaqartitsisarnerat. Taanna misissussavarput, uagutsinnut aamma tulluarnersoq, tulluannginnersoq. Aamma ilumut taanna 1 procenti naammannersoq. Savalimmiormiut 1 procentimik qanoq isertitaqartarput, uagut qanoq isertitaqartarpugut. Taavalu aningaasartuutit aamma allaanerullutik, soorlu assersuutigiinnarlugu nunatsinninngaanniit Danmarkiliarneq akisunerujussuuvoq, tassa Savalimmiuninngaanniit. Misissugassat uuma qaammatip ingerlanerani Savalimmiunukartussaavugut, taamaakkami Peqqissutsimut Naalakkersuisoq aamma naapikkumanikuuara, taakkua periusiat paasisassarfiuniarlugu qanoq iliuuseqarput. Paasisaqaruit aningaasaleeqqittoqartariaqarneranik una aaqqissut tamakkiisumik aaqqiisoqassappat. Akileraarut taava qaffattariaqassava? Taanna uanga kisimiillunga soorunami aalajangersinnaanngilara, kisianni periarfissanik assigiinngitsunik saqqummiisinnaavunga, uani imaliorsinnaavugut, uani imaliorsinnaavugut. Soorunami pitsaanerusumik atugassaqartitsinissaq taanna angorusunnartorujussuugami. Tassalu anguneqassappat aningaasaleeqqittoqarnissaa allaqquneqarsinnaanngilaq. Tassa allatut ajornartumik aningaasat taakkua atugassarititaasut peqqinnissaqarfiup iluani soorunami killeqarput. Taakkua pisinnaatitsissut sipporlugu iliuuseqarsinnaanngilagut aatsaat, pisinnaatitsissummik peqalissagutta aatsaat iliuuseqarsinnaavagut. Peqqissutsimut Naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfisinnaagatsigut. Uattaaq qujanaq. KNR TV-kkut ullaakkut aallakaatittaligaq Eqaarsaarneq ukiortaamiik aallartinneqalerpoq, imaluunniit aallakaatinneqartalerpoq. Timersornermillu sungiusaasup Dan Jepsenip tamanit atorluarneqarnissaa innersuussutigaa soqutiginnittoqarporlumi. Rosa Svendsen 21-nik ukioqarpoq, maannalu peqqinnerulernissani anguniarlugu timersornerusalersimalluni. Tassa anguniarpara inuttut namminneq peqqinnerulernissara, timikkuunnaanngitsut kisianni aamma tarnikkut eqqarsartariaatsitigut nerisassat tungaatigut peqqinnerulerusullugu. Ullaakkullu TV-kkut eqaarsaartitsinermi aallakaatitassiami aaqqissueqataasup Dan Jepsenip inuiaqatigiit peqqinnerulernissaannut kaammattuerusulluni sungiusaasarpoq. Øvelser assigiinngitsut sungiusaatit mavebåndingit pissittaalaarluta, timi aalatilaarlugu, kiagulaarluta, taanna pingaarnerpaajuvoq tassami. Massakkut arpannagu. 21-nillu ukioqartup inooriaatsimik peqqinnarnerusumik aallusserusuttup timersornerusalernermigut kingunerisaanik allannguuteqarnerpaasorisani tassaatippaa. Soorunami timera imatut sanigorsarneq pingaarnerpaatinngikkaluarlugu, nerissap allanngortinneratigut timersornerulernikkut sanigorujussuarpunga. Friskiuneruneq, trænerusussuseqarneq, inoqatinnut piffissaqarnerulerneq, sumulluunniit soorlu piffissaqarnerulerneq. Eqaarsaartami eqaarsaariaatsit sungiusaatigineqartut tamanut tulluarsagaapput, soorlu meeqqanut inuusuttunut inersimasunut utoqqarnullu. Oqaannarsinnaavunga kalaallit eqeerniaritsi, peqataaniaritsi, nuannaarlusi ullaakkut iterlusi, iterluarlusi peqataanngitsi nuannertorujuuvoq timi aalatilaartarlugu kiagullusi. Yes. Tamannalu Rosa Svendsenip peqataaffigerusullugu oqaatigaa. Torragivara. Una soorlu akeqannginnami kikkulluunniit peqataasinnaasut. Tassanngaannaq aamma aallartittoqarsinnaavoq. Inuunerinnerulernermi imaluunniit timersorusunnerulernermi. Nammineq taava peqataasalerumaarpit? Ja. Tusaasaarput inuit ilaasa ilisarissavissaavinnarsivaat, erinarli tusaasarput nutaarluinnaavoq taaguuteqartoq Pinerrarissoq. Ullullu tallimat matuma siorna Facebookimut ikkunneqarluni. Erinarlu nuannarineqarluarpoq. Erinarsuut tusaasarput piniartut qanga sila qanoq ikkaluaraangalluunniit qajartorlutik aallartarsimaneranut tunngavoq. Nuuk Museum pulaarlugu oqaluttuarfigitippunga taakkua pinerrarissuit, sakkortoorujussuarmik anorersuartumik taamatut qajarlutik pajussiqattaarsimasut taamatut. Oqaluttuarfigitikkamilu attortissutigisimavaa. Taava uannut attortinnarluni taalliorusuttunga taakku pillugit inuit aamma ajunaarnikut. Pinerqarissuaq erinniaralugulu taalliarimmagu Ole Kristiansen erinarsoqatigiinnissaanut tulluarsaassimavaa. Qangali Ole nipaa nuannarisorujussuugakku, nammineq qataattorujussuugami. Taava Ole taamatut qatituunera atorlugu uannut tulluarsarlugu suliarinikuuara. Erinarsuullu taanna Facebookimi maanna 60.000 tungaanut takuneqareersimavoq. Tassa nunatsinni innuttaasuniit amerlanerit erinarsuut tusarnaareersimavaat. Facebookimi malittaralugu tassa nuannaarpasippaa assut. Frederik Elsner ukioq manna nunatsinni nunanilumi allani tusarnaartitsisaqattaarnissani pilersaarutigaa. Nunarput taamatut siammarterlugu pingaartikkakku. Ingammik oqaasigut kulturikkullu takusutaqarusukkama misiginikuusannik uanga. Yeah. Nuuteraq taaguuteqartoq Katassinnaanngisaq januaarip 18-ianni saqqummissaaq, januaarip 21-ani erinnamik ataatsimik imaqarluni nuuteeqqamik aamma saqqummersoqassalluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera tulliani tutsiuteqqissaagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.